Manolop jala busisan do pangisi ni lingkungan sada Kelurahan Aek Tampang, Kecamatan Padang Sidimpuan Selatan, Kota Padang Sidimpuan, Sumatera Utara. Ala ndang marna dipapinda Satgas Covid-19, udian ni na hona Covid sian parbandaan na adong di huta i. Di ari na salpu disuan Satgas do bangke ni na hona Covid-19 di parbandaan na adong di huta i, hape nunga adong diparade pamarenta parbandaan tu angka na hona Covid. Andorang sian i nunga dipangido pangisi ni parhuta i asa dipapinda bangke na disuan di parbandaan i tu parbandaan na hona Covid. Hinorhon i gabe ditutung parhuta i do ban di atas ni udean i ala so marna dipapinda bangke i sian parbandaan i. Biar do roha ni masarakat so tung gabe hona sahit Covid-19 pangisi ni huta i, hinorhon bangke ni na Covid na disuan di parbandaan na adong di topi parhutaan. Oh, sekilatnya, Dek, tadi kami pas sepi orang sini, nggak ada orang, tiba-tiba udah ada penguburan Covid. Jam berapa, Kak? Nggak ada, Dek. Jam berapa itu dikebumikan di sini? Sore, kira-kira jam 4, jam 5 gitulah. Bu, kenapa Ibu mau dibongkar kuburan ini lagi? Iyalah, dekat rumah, Dek. Kan ada pemakaman Covid disediakan oleh wali kota. Kan? Kenapa harus di sini? Itulah kenapa harus di sini. Itu memang pasien Covid atau seperti apa? Covid, tapi pakaian orang apanya tadi? Apa? APD. APD. Itulah. Pola do ro polisi dohot tentara mangadopi masarakat asa unang lamu manolap muruk ni masarakat i. Sian Sidimpuan, Toba TV mambaritahon.